Hkristu hta tsawra ai hpunau ni, dai ni gaw chyoi pra ai Wenyi hte rau akyu hpyi ai lam hpe jawm hkaja na ga ai. Chyoi pra ai Wenyi hte rau akyu hpyi ai gaw, anhte Karai Kasang hte matut mahkai hkat ai lam rai nga ai. Karai Kasang gaw shi a amyu sha ni a akyu hpyi nsen hpe htan ya na matu ra sharawng nga ai. Madu Yesu si hkam ai a marang e anhte hpe karum shingtau ya na matu, chyoi pra ai Wenyi hte anhte hpe jahpring ya sai. Dai Wenyi gaw anhte hpe lam woi ya na hte n-gun atsam jaw ya na matu sha n rai, anhte hte rau akyu hpyi na hpe mung ra sharawng nga ai. Karai Wa gaw anhte shi hpan de akyu hpyi yang, chyoi pra ai Wenyi hte rau hpyi na matu sharawng nga ai. Dai gaw mauhpa chyeju rai nga ai. Karai Kasang a tsun htum ai lam ni hpe sawk tam ai Wenyi gaw anhte akyu hpyi ai shaloi karum ya mayu nga ai. Shi gaw Karai Kasang myit ra ai lam ni hpe anhte kaw hpaw dan nna, anhte a masa lam ni, kanawn mazum ai lam ni, byin mai ai ahkaw ahkang ni hta hkan nna, Karai Kasang Wa ra sharawng ai hte maren, chye hpyi na matu karum ya mayu ai. Mahte a laika daw kaba 21 daw kaji 22 hta Madu Yesu tsun da ai. Kamsham ai myit hte nanhte hpyi mahpyi mahkra hpe nanhte lu la na maru ai. Anhte hpyi ai hpe Karai Kasang ten sha jaw na re ngu nna, hpring tsup ai makam masham hte hpyi ra ai, nga nna Chyum mungga hta tsun da ai. Dai makam masham gaw mungga hta hpan nga ai. Akyu hpyi ai ngu ai gaw, Karai Kasang myit ra ai lam hpe anhte chye na hkawng hkaran nhtawm, dai lam dik wa na matu kamsham myit kaba hte hpyi ai rai nga ai. Karai Kasang gaw shi a ga sadi ni hpe galoi mung sadik ya ai. Grau nna anhte hpa lam a matu mung n chye hpyi ai aten hta, chyoi pra ai Wenyi a madai ai nsen hpe hkam shamyet let mai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi, na a malai akyu hpyi ya nga ai hpe chye n ni? Shi nang hpe tsawra dik ai majaw, nang hpe karum ya na matu, shi Karai Wa kaw hpyi karum ya ai. Chyeju ningsang hte nhpawt nya hpring tsup ai asak a hkrung lam hta nang hkawm sa lu na hpe shi ra sharawng dik nga ai majaw, nang akyu n chye hpyi yang pyi, Chyoi pra ai Wenyi gaw na a malai Wa Karai Kasang kaw hpyi karum ya nga ai. Karai Wa jaw ai chyeju a matu nang chyeju n dum n ni? Shi nang hpe tsawra ai majaw, nang hte rau nang hpe akyu hpyi karum na matu, shi a chyeju hku nna, Chyoi pra ai Wenyi hpe nang kaw jaw ya sai. Dai gaw mauhpa hte atsam kaba rawng ai kumhpa nang rai nga ai. Akyu hpyi ga, Chyoi pra ai Wenyi gaw nang hte rau akyu hpyi nna, na a matu dinglu ya mayu nga ai lam hpe sumru yu u. Roma laika daw kaba 8 daw kaji 26, 27 hpe bai hti sumru yu ga. Dai hte maren, dai Wenyi mung anhte a gawn rung gawn tsang ai hpe lalu lahku ya nga ai. Kaning rai nme law, akyu hpyi mai ai hte maren, anhte n chye hpyi nga ga ai timung, dai Wenyi nan n-gup n hkawn lu ai karaw madai hte, anhte a matu hpyi dinglu ya mi ai. Karaw lawan e sawk yu ai wa chyawm gaw, Wenyi a myit hpa rai nga ai gaw chye ya nga ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang ra ai hte maren, chyoi pra ai ni a matu mara shi hpyi dinglu ya nga ai. Nang akyu hpyi mayu ai lam hpa mi rai rai, na myit masin hta Karai Wa ra sharawng ai lam ni hte jahpring ya na matu, Chyoi pra ai Wenyi kaw hpyi u. Nang rai n shaga yang, shawng madat la u. Chyoi pra ai Wenyi nang hpe hpaw tsun dan ai hte maren akyu hpyi u. Nang hpe shatan dang ai lam re ngu nna, nang hkam sha ai hpe sadik ya na matu, Karai Kasang kaw akyu hpyi u. Nang hpyi ai lam yawng hpe shi kaja dik ai hku shaman ya na re ngu nna, kamsham let shi hta bang sa la u. Hpa majaw nga yang, Mahte a laika daw kaba 21, 22 hta, dai hta kaga, kamsham ai myit hte nanhte hpyi hpyi mahkra hpe nanhte lu la maru ai, nga nna Yesu tsun da ai. Hpan jahtum hku nna, Karai Wa gaw Hkristian prat ngu ai hpe anhte shadu ai, shayat ai hta grau asan sha loi hkra galaw mayu ai. Anhte malawng maga shadu ai gaw, anhte ra sharawng ai lam ni hpe Karai Kasang kaw hpyi dat nna, dai anhte hpyi dat ai hte maren, anhte a shani shagu na prat hta shapring ya na re, ngu nna shadu nga ai. Rai tim, Karai Kasang gaw dai hku n rai nga ai. Anhte rai n hpyi yang pyi, shi anhte hpe galaw shangun mayu ai, byin shangun mayu ai lam ni hpe shingda chyalu rai nga ai. Dai lam ni hpe anhte akyu hpyi let chye la nna, kamsham kabu gara ai hte hkan galaw na hpe shi ra sharawng nga ai. Anhte Karai Kasang a hpan e myit masin asan sha rai, n-gun atsam mahkra hte hkan nang ga ai rai yang, ngwipyaw audang ai shaman chyeju shi anhte hpe jaw nga ai. Dai majaw, anhte langai hpra a matu Karai Kasang ra sharawng ai lam gaw hpa rai kun, ngu ai hpe sawk tam mala ga, si sadi dung nga ai hpe kam let akyu hpyi ga.